nguhaye ikaze hano kuri key message 250. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe amazina y'ikinyarwanda, amazina meza asobanutse kandi agezweho wakwita umwana wawe, yaba umukobwa cyangwa se umuhungu. Tudatinze, izina rya mbere ni izina Abayo. Abayo ni izina ryiza, iri zina rikaba risobanura abantu b'Imana. Abayo. Izina rya kabiri ni izina Atete, biva guteta. Iri zina waryita umwana wawe, niba wifuriza umuziranenge guteta, mwite aka kazina ni keza. Irindi zina ni izina Abewe, naryo ni ryiza cyane. Niba wifuriza umwana wawe kuba umuntu runaka ukomeye, wamwifuriza kuba we. Izina rya kane ni izina Bijuru. Abantu b'ijuru, umwana wawe niba umwifuriza kuzaba umwe muri abo bantu b'ijuru, wamwitira izina Abijuru. Izina Abera ni izina rya gatanu, waryita umwana wawe, uramwifuriza kuba umwe mu bantu bazira inenge, ni izina ryiza cyane. Izina rya gatandatu ni izina Abeza. Niba wifuriza umwana wawe kuba umwe mu bantu beza, wamwitira izina Akeza. Ni izina rya karindwi, ni izina ryiza wakwita umwana wawe. Nimba umwana wawe wavutse ubona ari mwiza cyane, wamwita Akeza, rikaba risobanura ikintu cyiza. Izina rya munani ni izina Aganze, riva ku ijambo kuganza. Iri zina rero waryita umwana wawe. Izina rya cyenda ni izina Agabe, rikaba riva ku ijambo kugaba, naryo ni ryiza. Arakaza ni irindi zina ryiza cyane wakwita umwana wawe. Nimba umuziranenge wari umutegerezanyije amatsiko menshi cyane, wamwita izina Arakaza. Izina rya 11 ni izina Ategeke. Ese urifuriza umwana wawe kuzavamo umutegetsi ukomeye, wamwifuriza izina Ategeke. Izina rya 12 ni izina Mizero. Umwana wawe rero niba umwifuriza kuzavamo umwizerwa, wamwita Amizero. Izina rya 13 ni izina Atone, riva ku ijambo gutona. Izina rero Atone ni izina ryiza cyane, waryita umwana wawe nimba umwifuriza kuzavamo umutoni. Izina rya 14 naguhitiyemo ni izina Ahirwe. Niba wifuriza umwana wawe kuzavamo umunyamahirwe mu buzima bwe bwa buri munsi, wamwita izina Ahirwe. Izina rya 16 ni izina Ariho, izina naryo ryiza cyane. Ndetse irya 17 ni izina Abeho. Aya mazina yombi akaba ava ku ijambo kubaho. Ni amazina meza rero wakwita umwana wawe umwifuriza kubaho, cyangwa se usobanura umuntu runaka uriho. Ariho, Uwiteka ariho, ni izina ryiza cyane. Izina Ariho warimwita, cyangwa se Abeho wayita kandi umukobwa cyangwa se umuhungu. Izina rya 18 ni izina Ashimwe. Uwiteka ashimwe, ni izina ryiza cyane rero Ashimwe wakwita umwana w'umukobwa cyangwa se umwana w'umuhungu. Nimba ushimira Uwiteka kubw'umwana yaguhaye, cyangwa se kubw'umuziranenge ugiye kuvuka, wamwita izina Ashimwe. Izina rya 19 ni izina Kuzwe. Gukuzwa rero ni ugushyirwa hejuru. Umwana wawe nimba umwifuriza icyubahiro, wamwita iri zina Akuzwe. Niba wifuriza umwana wawe gutsinda mu buzima bwe bwa buri munsi, wamuhitiramo iri zina rya 21 ari ryo Atsinde, ni izina ryiza. Wifuriza umwana yo gutuza akabaho mwituze, wamwita izina Atuze. Izina rya 22. Izina rya 23 naguhitiyemo ni izina Arema. Arema ni akazina keza cyane, biva ku ijambo kurema. Izina rya 24 ni izina Azabe. Uwiteka azabe, Imana izabe. Ni ukuvuga rero Azabe ni izina ryiza cyane, kuba umuntu runaka azabe cyangwa se Imana izabe ni byiza. Iri zina Azabe ni akazina keza, Azabe. Izina rya 25 naguhitiyemo ni izina Bana. Urifuriza umwana wawe kumenya kubana n'abandi, urifuza ko agirana imibanire myiza n'abandi, iri zina Bana ni izina ryiza. Irindi zina ni izina Bambe. Izina Bambe naryo ni ryiza, kugira ibambe, kugira impuhwe. Urifuriza umuziranenge wawe kuba umunyempuhwe, mwita izina Bambe. Izina rya 27 ni izina Benda.
izina Benda riva ku ijambo kwenda, ni izina ryiza cyane. Rya 28 ni izina Bigwi riva ku ijambo ibigwi. Ibigwi rero, kuba umuntu afite ibigwi ni ukuba ari umuntu w'intwari, kuba umuntu azwiho ubutwari mu bintu runaka. Niba wifuriza umwana wawe kuba umuntu w'intwari ukora ibintu by'indashyikirwa, wamwita izina Bigwi, izina rya 28. Izina rya 29 ni izina Beza, nako ni akazina keza cyane. Niba umwana wawe afite ubwiza, wamwita Bwiza. Izina rya 32 naguhitiyemo ni izina Cyusa. Cyusa rero ni izina ryiza cyane, naryo waryita umwana wawe. Irya 33 ni izina Cyuzuzo, riva ku ijambo kuzuza. Cyuzuzo na cyiza, izina ryakunzwe guhabwa abana b'abahungu, ariko wariha n'umwana w'umukobwa. Izina rya 35 ni izina Cyogera. Irya 36 ni izina Cyomoro, naho irya 37 ni izina Kimbo. Irya 38 ni izina Cyizere. Ariya akaba ari amazina meza naguhitiyemo, atangizwa n'inyuguti ya A, inyuguti ya B ndetse na C. Gusa hari andi mazina atandukanye ngiye kukubwira, nayo birashoboka ko wakumva ari meza kuruta rwose nayo nakubwiye. Uraza kutwandikira muri comment utubwire izina wakunze cyangwa se izina ryiza. Nikwibutse kandi nimba hari ayo navuze, uraza kutwandikira uyatubwire kugira ngo ababyeyi bamwe na bamwe bifuza guhitiramo abana babo amazina nayo babe bayahitamo. Reka nkubwire ayo mazina yandi nakubwiye, nayo kandi atangizwa n'inyuguti ya A, inyuguti ya B n'inyuguti ya C. Ahoraho. Irindi zina ni izina Abariza. Abariza. Izina Abayizera. Izina Akiduhaye. Izina Akimana. Izina Akingeneye. Izina Akizanye. Izina Akwizihize. Izina Akwizihire. Izina Abayisenga. Izina Abimana. Izina Abiyingoma. Izina Aho ishakiye. Izina Byose. Izina Buzizi. Izina Bihogo. Izina Beraho. Izina Birasa. Izina Bikamba. Izina Bengeza. Izina Bikorimana. Izina Bayihiki. Izina Batamuriza. Izina Bazatoha. Izina Bazimya. Izina Benzige. Izina Bugira imfura. Izina Bigirimana. Izina Bihoyiki. Izina Binama. Izina Bisamaza. Izina Bisangwa. Izina Biseruka. Izina Biseseme. Izina Bucagu. Izina Bucyana. Izina Bucyanayandi. Izina Bugingo. Izina Bugirande. Izina Buhigiro. Izina Bukuba. Izina Biti bibisi. Izina Birekeraho. Izina Buregeya. Izina Busanane. Izina Bushayija. Izina Busyeti. Izina Buzizi. Izina Bwakira. Izina Bwimba. Izina Byiringiro. Izina Byukusenge. Izina Banganirora. Izina Bungura ubwenge. Izina Bisetsa. Izina Bagwaneza. Izina Benimana. Izina Cyubahiro. Izina Camake. Izina Ceraho. Izina Coca. Izina Cyimana. Izina Kitatire. Izina Cyamatare. Izina Kinyambo. Izina Cyambara. Izina Cyarahani. Izina Cyurinyana n'izina Cyoganyanja. Iyi rero akaba ari igice cya mbere cy'amazina agezweho, n'amazina atangizwa na A, amazina atangizwa na B, n'amazina atangizwa n'inyuguti ya C. Ndabashimiye rero mwe mwahisemo kubana natwe, mukaba mwatangiranye natwe iyi video, mugasoza iyi video muri kumwe nanjye Umulisa. Ndabakunda cyane, naho ubutaha.